Naimbag bigat, aldaw, malam, ken rabiyo amin, kakabsat. Siya ni Pastor Marcel iti makadwayo, dito programa tayo, naimbag damag. Naimbag damag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo iti daytoy at tiyempo. Niya po Diyos kung mga rod at bendisyon, itiin tayo panagdayaw, ken panagkararag iti daytoy arabiin. Awisan kayo amin kakabsat nga kantayan tayo dahito nga kanta ti ayat na in kabilangan. Duti pa nagbiag madanagan ka, keta panunod iribuken na ka, lagi penti para Diyos inted na, ano nga ayat in pa ay naken ka. Di ayat na in kabilangin, Diyos dumunain kakitain. Di ayat na in kabilangin, dakala dumunain kakitain. Dunadagsen dunay day taawit mo, nabantuti ka kaabinaklay mo. Lagi pemayat na ket mapukaw ko, day tanda nagkatraksak sumukat ko. Di ayat na in kabilangin, Diyos dumunain kakitain. Di ayat na in kabilangin, dakala dumunain kakitain. Dagiti gayam mo na baknang da, panunutin ka rin ni Kristo ken ka, lagi pemayat na ket maliwa ka, ijay langit ko awan serpina. Di ayat na in kabilangin, Diyos dumunain kakitain. Di ayat na kabilangin, dakala dumunain kakitain. Kapunaan ulit damot kongten, di ka agdanag tusin katumakin, lagi pemayat na di agsarden, adaken ka ingat tungkunang tungten. Di ayat na in kabilangin, Diyos dumunain kakitain. Di ayat na in kabilangin, dakala dumunain kakitain. Naimbag arabi tayo amin kakabsat ket madaydayaw, itinagan ni Apo tayo Hesus Kristo, iti daytoy nga umuna nga Sabado, iti bulan, iti Agosto. Ket nga rod, pagyamanan tayo ni Apo Diyos, tanadanon tayo manen, daytoy nga baro nga bulan, nga isong insagot na kada tayo. Ket kablaawan kayo amin kakabsat, iti daytoy nga rabi, tin tayo agtultuloy, apanagdayaw, ken panagkararag. Ket dawaten tayo kumang, bendisyonan na tayo amin ni Apo Diyos, iti daytoy nga bulan, ikan na tayo, itinapintas na salunat, ket bendisyonan na, dagiti trabaho, ken paggapuan, iti panagbiag tayo. Ket karod kakabsat, kablawak, dagiti kanayon, nga agbuya, iti naimbaga damag kakabsat, manipod dita, balasi utaaw, dita Canada, ni Tita Fermina Ildefonso, nga magdabang buybuya, ken uripay, dita California, nga madamang buybuya dagiti raros ken saklayan family nga ipangpangrunan ni Uncle Jan ana saklayan. Ket madaydayaw iti Dios kakabsat ibiyag da manang lani espiritu dalinjian Chiluna Crescencia Agarpao kakabsat damanang adorasyon Madrid Rebledo
ken dagiti kakabsat tayo dita Cagayan, Isabela, dagiti Isabela ken Pangasinan, da Ate Divina de la Cruz, ket madaydayaw iti Dios, ken uray pay ni Ate Alice Ferrer ngagbuybuya kakabsat, ken Filomena Manguba, Jeronimo Jodaline Tan, ken uray pay kakabsat dagiti kakabsat tayo ijay Ilocos ket agbuybuya iti naimbaga damag ken adapay buya ditoy Cavite, ken uray pay ijay Mindanao dagiti kakabsat tayo nga Ilocano dita Mindanao, dita Korea ngay pagpanguluan ni Pastor Ros Rapanut dagiti membro na nga Ilocano, ken uray pay dagiti membro ni Pastor John Overn ijay Abu Dhabi, ken uray pay ijay Dubai First United Methodist Church ni Ate Febe Raposas kakabsat, ket padaydayaw iti nagan ni Apo ting Hesukristo katakayam amin ang makadwami iti daytoy nga radi kakabsat, ket nga rod rugyanan tayo daytoy nga oras when daytoy nga aldaw iti Sabado iti naimbaga damag kakabsat, adu dagiti naimbaga damag iti likudan nga adda iti pandemya, nga adda adu dagiti anak nga nakagraduar nga adda iti naawat da ng atong naawat da nga pamadayaw, ket ni Apo Diyos kumay mang bendisyon kadagitoy nga anak yung nga nakagraduar, ken uray pay dagiti nakapasay ti examination tapno makastrek da kadagiti kasayatan ng eskwelahan kakabsat, kas kumay ti UP, San Beda, UST, LaSalle, dita St. Paul University, Cagayan State University, Isabela State University, Nueva Vizcaya State University, ken dagiti dumapay nga universidad nga dagitoy ti mararamat tapno kastaket sumayaat iti biag dagiti estudyante, ket ngarud kakabsat ket iti daytoy nga rabi ti naimbaga damag ket masarakan iti surat ni San Mateo kapitulo 10 ken maysa versikulo 20 ken 8, anya ti kunanan ditoy, umay kayo kanyak da kayo amin nga agrigrigat ken madadagsenan ket paginanaon kayo, paginanaon kayo kunana ditoy kakabsat. Isu nga iti daytoy nga panawin mok nga adu dagiti marigrigatan, adu dagiti madadagsenan gapunat adda dagiti kakabsat tayo nga naawanan iti trabaho, adda dagiti talaga nga nabagyo wenno nabaha dagiti mulmulada gapu iti manungal daw nga panagtudo na kakabsat, ket ngarud ket daytoy ket awis ni Apo Dios kada tayo amin kakabsat iti daytoy nga rabi gapu ta kayat ni Apo Jesus nga dagiti madagsenan ken marigrigatan iti biag ket ited na iti panaginana, anya pa ited na digit tulong digital na ti panunot ken uray pa itirik na tayo kakabsat, ket iti daytoy a panawen ket kaskunak ngarod adu dagiti maproblemaen karunan na kadagiti tatatanggen inang nga sumrek-manen dagiti anak da iti eskwelahan, dagiti matrikula nga bayadan da, ken daddo mapay nga paggastosan da, ket dagiti problema da, ken uray pay dagiti kakabsat tayo nga agsagsagaba gapu iti sakit, ken parikot ken naduma-duma a pakaseknan iti daytoy nga biag kakabsat, ket daduma mariribukan tirik na ken panunot gapu iti pakasapulan iti kwarta. Wenno daytoy nga pira ka aramat no kasano nga madan tayo iti pira kakabsat. Ket ngarud dagiti dadduma panpanuten dagiti dadduma kas kuma kadagiti nga panawon iti dayjay pasamak iti Tagaytay, iti panagbetak iti Taal Volcano, ken uray pay iti laylayus tatanga panawin kakabsat iti gapu iti panagtudo na. Ket ngarud ket matuukan
dagitoy nga kakabsat tayo. Kang runaan na, dagiti kakabsat tayo nga, at dada kadagiti evacuation center. Kahit manong pamilya iti adda kati may isang pasdek kakabsat, bueno ti may isang building nagaduda, kahit matuukan da. Kahit uri pa kakabsat, dagiti mapaspasama ka gubat iti dayti nga panawin, when no kadagiti napalabas nga tawtawen, kas kumay di napasama iti Marawi, kahit nagaduda iti nagsagaba, gapu iti dayta nga pasama kakabsat. Ket nga rod, iti daytoy nga panawin, iti kinapudno na, ket maapektaran met iti panagpamati tayo. Gapu kadagitoy nga intayo nga mapadpadasan iti biyag kakabsat. Ngem, kas ko na nga rod iti nasantuan na surat, noong may dagitoy nga problema, kita mapantayo iti Diyos. Mapantayo kay ni Apo ting Hesus Kristo. Ta kinunana ket ited na iti inanakada tayo. Kita no umasidag tayo ken kuana kakabsat ket malik na tayo. Adda iti pannakabangar iti rikna. Kang runana no isangit tayo iti Diyos dagiti parikot tayo. Akunan tayo Apo Diyos kasyan nakaditulungan nakadi Apo Diyos. Saan na kumabaybayan? Ket iti dayta nga panangibagayo kadagiti araraw yu ket dumdumgog iti Dios kada tayo kakabsat. Ket dayta marikna tayo iti panakabangar iti rikna tayo gapu iti ipresensya iti Dios kada tayo. Ket ngarod kakabsat kumamang tayo kumangarod ken kuana. Ket kauranan agtalek tayo iti karkari iti Dios. Dagijay banag nga pakaseknan tayo ket talaga normal dagita kakabsat o may dagita nga laglagupon tayo nga iti Apo na pudno iti karina naasi kada tayo iti Dios ket namnamaon tayo iti grasya iti Dios nga di agpatingga akas ko na iti paset na santuan na surat iso nga kunana umay kayo da kayo amin anabanog ken madadagsenan tapag ginanaon kayo ni Apo Hesus Kristo mismo tinangibaga iti daytoy isu nga iti daytoy nga radi kakabsat tapno mabang-aran tayo mabang-aran tirik na tayo gapu kadagitoy nga pampananutan tayo nga parikot iti biag dagiti nga problema ket iti daytoy nga rabii ket ideklara tayo nga ni Apo Diyos ket saan na tayo mabaybayan. Ket ni Apo Diyos sumpatan na dagiti araraw tayo wenno dagiti kararag tayo. Agkanta tayo. Amok ti Diyos dinakubay bayan. Amok ti Diyos dinakubay bayan. Yakap panasantuan kinagakes pagpanawan amok ti Diyos dinakubay bayan amok ti Diyos sumbatan na kararag ko amok ti Diyos sumbatan ng kararag ko no agyaga anasantuan kinagakes pagpanawan amok ti Diyos sumbatan ng kararag ko. Kararag tayo. Agyaman kami ken ka o Apo ming Hesus Kristo. Ta kinunamwa po wenno kinunami ti pasete na santuan na surat kada kaming anak mo umay kayo da kayo amin anabanog ken madagsenan tapag ginanaon kayo wenno po mariknami di na gapu iti presensyam agyaman kami ken ka o Apo tanapudno kay ti karim kada kami at di na kami baybayan o Apo ket sumbatam dagiti araraw mi
Agyaman kami, kadagiti panagbaligi, dagiti anak mo, iti daytoy nga bulan o apo. Agyaman kami, kadagiti naganak, nakagaradwar, dagiti anak daw o Diyos. Iti medisina, kenda dumapay nga profession. Agyaman kami, o apo, sika iti ng bendisyon, weno ng TED, iti silid, kadagitong estudyante, tapno makaturpos daw ako, iti pinili da nga kurso. Ket nga do ama, ikamadalik mi isuda, iti napudno apan nagserbida, iti umili ken iti nasyon mi. Ket nga do Diyos, bendisyon nam kadi, dagiti awamin nga naganak o Diyos, nga awan sa bali nga pampanunutan da, no di ket iti pagsayatan dagiti anak da. Ket amami nga nasantuan, bendisyon nam kaditi nasyon mi nga Pilipinas. Sapay kumata makarukad kami iti rigat, gapu iti daytoy nga krisis nga imay, gapu iti COVID-19. Ket apo idawdawat mi kuma, nasapay kumata malusaw dagitoyen nga virus nga daytag lawlaw, tapno agsublin iti kinanormal iti panagbiag mi wapo. Ket mga nasantuan bendisyon nam kadi dagiti healthcare workers nga madama ang trabaho kadagiti na dumaduma nga hospital kenda dumapay nga lugar. Kamatilik ni ken kadagiti pamilya da ken uray pay iti kamatilik ni ken ka o Diyos ti salon at da. Ken uray pay dagiti amin nga soldado ako nga iti daytoy nga rabii ket madamada ket kitahon iti pakaseknan iti nasyon mi nga Pilipinas. Ket salwadam kadiso daw ako manipod iti aramid dagiti dakes nga tattao. Ket amami nga nasantuan, bendisyon nam nga iti panaginan nami iti daytoy nga rabii tapno into nabigat ket makabawon kami anasayat o Dios ket itultuloy mi iti agdaydayaw ken ka. Ket apo ipatay mo kaditi man nakabalnimam ket dagiti amin nga anak mo iti daytoy nga rabii nadaman dagiti agsagsagaba gapu iti sakit ket umimbag da kadi o apo wenno da dagiti maproblemahan ket sana makaturog ket makainanada kadi o Dios mabaon iti asim kadakwada. Ket ama pakawanan na kami kadi kadigiti nga nagkurkurangan mi ti samwanam. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi babaon iti nagan ni Apo mi Jesucristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Madaydayaw iti nagan ni Apo Jesus iti tayo panaginana iti daytoy arabii.